Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·alsalde Bristibar sal ong·a, tarikde 23 March 2023 tarik ong·a. Ia tamiepako na·simangna anga mingbonga koborrangko ra·baaha, unigimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake an·ching niangna. Skanggipa koborara ong·aha, Assamo sakgni Bhutan a·songni manderangko rim·a. Bhutan a·songni mande sakgniko Budbar salni bako Assam Police-rang Guwahati songjinmaoniko rim·aha. Indake uamangara game ge·e cha·giparangoniko tangka cha·bokengachim inenba koboro parakataha. Uarake uamangko Darji Bongsu aro Sering Pegu inenba minga inenba koborango parata. Uamang sakgniara game ge·e cha·giparangoniko lakni lak tangkarangko cha·bokaha inenba uamangni kosako matnanganirang gnangchim. Uamang sakgni dosi dakgiparang an·tangtangko dosi dongja inenba jegalaniko dakenga. Dake ong·genchim ong·oba uamangni kosako aditan tangka cha·bokaha inenba matnanganiko on·ahani gimin, complain ka·ahani gimin, uamangko rim·aha, da·o investigate-ko ka·enga. Uamangara Assam a·dokoniko mirangko breachim, uandake uarangko breenba Assam a·dokonikode game ge·e cha·giparangonide dam komiesa breskaa aro uandake Bhutan a·songona ra·angon uamangara dam rakenba palskaengachim. Dake Assam a·dokni game ge·e cha·giparangna uamangara dam gita tangka paisarangko on·jaengachim ru·uta bilsirangonan. Uni giminsa uni kosako complain ka·aha inenba koborango parataha. Dake police-rangba uamangko rim·aha, da·o sing·sandianiko dakenga. Minggipin koborko niangskana. Prime Minister Guwahati songjinmani AIIMS-ko April-ni 14 tariko oprake on·angen. Assam a·dokni Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Bristibar salo ian da·si salni bako AIIMS, All India Institute of Medical Sciences, ian Guwahatini ian changsario rikenggipa da·o 90% matchotahachim. Uandake ua hospital-ko re·baenggipa April-ni 14 tariko Prime Minister Narendra Modi oprake on·angen ine ua uiatangaha. A·dokni Chief Minister aro Health Minister Keshab Mahanta da·si pringni bako ua hospital-ko nina gita re·angaha. Re·angani ja·mano ua kobor ra·timgiparangna iako April-ni ian 14 tariko a·songni Prime Minister Narendra Modi oprake on·angen inenba parakangjolaha. Minggipin koborko niangskana. Defamation case-o Rahul Gandhiko jail-o bilsi 2-na chipata. Da·si salni bako Congress-ni MP Rahul Gandhiko Surat Court-ni gita 2019 bilsini defamation case-o dosi man·aha aro uandake uko court-ni gita bilsi 2-na jail-o dona gita sastiko parakataha. Uni surety 15,000-ko on·a, ku·rachakani ja·mano uandake una bail-koba on·aha. Uandake sal 30-na una je sastikon bilsi 2-na jail-o chipataniko parakatahachim, iana sal 30-nade ian uko appeal ka·china gita somoiko on·kuenga inenba koborango parataha. Aro Rahul Gandhini kosako gitcham minister ian Gujaratni aro BJP-ni MLA Puresh Modi, uni kosako April-ni 13 tariko 2019 bilsio Lok Sabha election-na rally ka·ani somoio katta aganahachim je, uan Rahul Gandhini agangipa kattara ong·aha je maidake cha·okrok manderangni bimungo Modi minggipa dongchapa, jekai Nirav Modi, Lalit Modi aro Narendra Modi inenba uara aganahachim. Ia kattarang dingtangmancha Modi title donggipa manderangna bilongen gisikko sa·dikani ong·ahachim. Uni giminsa, uamangni sentiments-ko sa·dikatani giminsa, ua Modi title donggiparangkode ian cha·okrok inenba uni agangipa kattarang ong·angahani giminsa, uni kosako, uandake ua gitcham minister-ara defamation case ka·aha aro uandake uko da·ode sastiko bilsi 2-na court-ni gita parakataha. Dake ong·genchim ong·oba ua da·ode bail man·skaha inenba koborango parataha. Minggipin koborko niangskana. GMC Chief Engineer-ko police-rang rim·a aro uoniko illegal ong·gipa silchi dariko man·a. Vigilance aro Anti-Corruption Department-ni gita ian handgun niamgri jakkalgipako aro uandake gulirangkoba uni nokoniko man·a. Uamangni rim·gimin GMC-ni Chief Engineer Indrajit Borani nokoniko ian Guwahati songjinmaoniko operation ka·enba ua niamgri silairangko uandake gulirangko man·aha. Koborni gitade Indrajit Borako tangka cha·ani gimin Assam Police-rang rim·ahachim. Dake koborni gitade uni tangka bi·anio mande saksa Anti-Corruption Department-na complain ka·ahachim aro dake uko red handed 4000 tangka cha·aniko rim·a man·aha aro dake uko rim·e donaha. Uni ja·mano uni nokoniko search operation-ko ka·on uni nokoniko dingtangmancha niamgri jakkalenggipa handgun silairangko man·aha aro dake gulirangkoba man·aha inenba parakangaha. Minggipin koborko niangskana, beben ian kobor ineba agana gita man·jawa, indiba ian namen ia sal somoirango bi·sarangni bidingo knana nangchongmotgipa mingsa nangchongmotgipa kobor ong·a. Indake ian ia koborara ong·aha class 5-o poraienggipa bi·sani exam-ni answer paper-ni ian bilongen viral ong·enggipani gimin ong·enga. Ia sal somoirango bi·sarang bilongen mobile phone-o busy ong·a, mobile phone-rangko nironga, badiaba bi·sarangara cartoon-rangko nironga, badiaba bi·sarangde maiba dakgipa skie dapani videos-rangko nironga. Uandake sal somoirangko daken re·ata, poraianiode gisiko nangja inenba an·ching bang·bata sal somoirangon agantokbaia. Dake ong·engon apsan daken bi·sarang ia sal somoirango ia chasongo poraigipa bi·sarangba dongskataia. Dake ong·engon ia salrango exam-rangba ong·tokenga, jerang center exam-o ba center board-o CBSE-ni gita school-rangko bi·sarangko watengachim. Dake ong·engon uarango exam-rang ong·aha, dake ong·enga, badiaba school-rango exam-rang conduct ka·enga. Uani gisepon bi·sa bilsi 5-o poraienggipani exam-o sing·anina aganchake segipa kattarang da·o bilongen social media-o viral ong·engachim inenba koboro parataha. Aro jemangan bi·sani answer-ko nikgiparang, ua post-ko nikgiparangde aiao inmanpilengachim, jagok man·pilengachim inenba parataha. Uni, jehanade class 5-o poraienggipa bi·sani exam-o question-ara indake ong·achim, India a·songni jakgitel ong·na skang, India-o social evil ong·ani bidingo sing·ahachim. Dake ua sing·anina ua bi·sara name dake aganchakaha. Uni aganchakanina jemangan viewer-rang ong·achim, uamangni ka·tongkoba salaha inenba koborang parataha. Ua answer-ko Maheshwar Peri, jean founder and CEO of Pathfinder Publishing India Private Limited-ni ong·a, ua Twitter-o tweet ka·ataha ba post ka·ataha. Class 5-na exam-o question-ko on·gipara indake on·achim. English-chi anga poraiatna. If you were a social reformer of the pre-independence era, which one social evil that prevailed at that time would you want to eradicate in order to prevent India from being backward? Explain why. Inenba sing·aha. Ia sing·anina 1 marks mangmang ong·aia ua exam-o, uandake ianina ua aganchakaniko dakskahachim je, I would first like to introduce the Widows Remarriage Act. If a woman become widow, she either committed sati or live a life dressed in white, not even going out with her hair tied. If widows remarry, their life can be much better than happier than before, inenba ua aganchakanirangko dakaha. Dake seenba English-chi sing·gipa uandake English subject-ko ua English-chin name daken aganchakaha aro uni chanchianirangba bilongen namen namgipa chanchianirang ong·achim. Ua class 5-o poraienggipa bi·sasan ong·kuenga. Uni chanchianirang bilongen namaha. Iako manderang social media-o niksoe, uni aganchakanirangko niksoe, aiao inmanpilengachim, jagokpilengachim inenba koborango parataha. Ia sing·anina, ia bi·sani aganchakanina, uni teacher bilongen kusi ong·beaha, aro iako uni pagipa Maheshwar Peri, angni depante bilsi 5 ong·gipa, bilsi 5 ong·ja, class 5-o poraienggipa exam-o indake aganchakaha inenba caption-ko donenba ua post ka·ataha. Dake da·o ua viral ong·beenga. Dake iarangan ia attamni koborangde ong·a. Unigimin na·simang sakantikoba nisoanina mitelbea.